Qhov drama tam sim no uas nrov tshaj li kob tsov rog Amelikas thiab Ilas no ces yog qhov drama ntawm Sua thiab Johnny Hawj uas tam sim no neeg muab coj los tham ua nqaj ua nqug puag saum YouTube no na yom. Ces yog no kuv kuj yog ib tug uas xav muab coj los tham li ntawm kuv kev xav thiab na, tab sis kuv tham raws li lawv ua li lawv hais xwb na. Johnny Hawj na peb twb tau paub nws tau pom nws hais tias nws yog ib tug tib neeg uas raug xa tim Amelikas los rau teb chaws Nplog no na yom. Peb yeej paub lawm hais tias cov tib neeg uas raug xa los no yog li cas no, ua ntej peb yuav mus tham mas peb yuav tsum paub qhov no. Peb yuav tsum paub hais tias ib tug tib neeg lawv xa los no mas hais lo lus tag nrho tias yeej yog neeg tsis zoo mas. Yav tas los nws yeej ua txhoj ua txhaum yeej ua liam no mas Amelikas los thiaj li tshawb fawb thiaj li pom tau tias nws pab vaj nws tej keeb kwm tsis zoo los thiaj li raug muab xa los rau Nplog teb no na. Qhov no peb yeej paub, tsis yog lawv lam muab ib tug neeg zoo xa los rau Nplog teb, qhov no yeej yog ib tug tib neeg liam tib neeg tsis zoo, muaj lub neej tsis zoo, muaj pab vaj tsis zoo, lawv thiaj li xa los rau Nplog teb. Qhov no kom peb cais nyej kom peb nkag siab yooj yim qhov no. Yog ib tug tib neeg zoo muaj hauj lwm zoo ua, neeg ncaj neeg ncees, tsis txob plaub tsis txob ntuj, tsis ua yam phem no ces lawv yeej tsis xa rov qab los rau Nplog teb no na. Peb yuav tsum nkag siab lub hauv paus, peb nkag siab li no na. Ho tham txog ntawm qhov ces peb cov nyob sab nraud yuav pab, peb yeej paub lawm hais tias nws yog ib tug tib neeg zoo li ntawd na. Peb yeej lav tsis tau tias tom ntej no nws yog ib tug neeg zoo pom los yog nws yeej rov qab ua lub siab qub, peb lav tsis tau yom. Tiam sis yog thaum peb txaus siab pab lawm na, kuv tham li kuv kev xav xwb os, peb txaus siab pab rau ib tug tib neeg twg lawm na, es nws txawm yuav muab yam khoom ntawd coj mus pov hlawv, muab coj mus pov tseg, coj mus ua li cas los kav liam, vim rau qhov peb twb txaus siab muab pub rau nws, muab txaus siab pab rau nws lawm ne. Ces yog nws yuav coj mus ua li cas los kav liam nws no, coj mus ua cas los kav liam nws. Txawm muaj leej twg yuav taug xaiv mus rau qhov twg los peb kav liam, peb twb, nws twb, yam khoom ntawd twb yog nws li lawm na. Ces peb txhob khuv xim, peb txhob quav ntsej, peb txhob mus khib txog tias peb pab nws lawm mas tseev kom nws muab yam khoom no coj mus ua yam kom tau kom zoo xwb, yog tsis zoo ces peb yuav hais, peb yuav thuam nws, peb yuav cem nws ntag. Peb ua neeg nyob no nyias muaj nyias txoj kev xav, nyias muaj nyias lub siab na. Peb ua neeg nyob mas zoo ntawd na. Qhov no mas yog kuv kev xav xwb os na, kuv kev xav li no xwb na. Tiam sis raws li saib qhov teeb meem ntawm no los yog qhov drama ntawm no no mas tam sim no mas nws loj heev ne. Nws loj heev os. Raws li lawv, raws li Sua tau sau nyob rau saum Facebook no mas hais tias yog tias thuav tawm no ces ntshai tsam muaj neeg tuag thiab no ces qhov no ib qho zoo li me me tab sis thaum peb muab coj los xav no ces txog ib neeg tuag thiab ib tug neeg txoj sia no ces yog ib qho uas nws loj kawg nkaus li thiab na. Ces tej zaum qhov ntawd kuj yog peb xav xwb thiab na, yog tej zaum nws kuj yuav tsis muaj li ntawd tiag, tej zaum kuj yuav muaj los kuj tsis paub thiab na. Ces ntawd kuv los tham txog hais tias qhov no peb yuav ua li cas yom. No kuv kev xav xwb na, kuv kuj tsis tau hnov ob tog lus kom meej tseeb tab sis raws li hnov lawv tham nyob rau saum Facebook no cov nim los kuv kuj hnov nws tham lawm thiab. Yog cov nim mas cov nim hais tias cov nim muab cov niag khoom uas cov nim muab ib lub cooj qaib lawm yom, ces lub cooj qaib ntawd tub sab muab cov qaib nyiag tas lawm ces cov nim thiaj li muab cov ntawd hlawv pov tseg xwb. Tej yam khoom rau dig, tej tsis tsho rau dig, yav tas los qub qub ntawd hlawv nrog pov tseg xwb na, tsis yog yam khoom uas neeg muab coj mus pab rau nws, nws muab hlawv pov tseg no, raws li cov nim hais na. Ho ntawm Sua hais los Sua mas Sua hais tias yam no muaj neeg hais rau Sua, muaj neeg hais rau Sua tias cov nim muab cov yam no tsis tsho khoom pab ntawd ib nrab los yog ib qho me ntsis me ntsis coj mus hlawv pov tseg xwb thiab na. Ces Sua hais li no los kuj tsis ua cas kuj tsis txhaum, tab sis Sua tias Sua hais li no mas yog Sua tuaj update no, tuaj qhia sawv daws hais tias tam sim no cov nim lub neej zoo li cas lawm. Tej qho li no no mas nws tsis tsim nyog peb muab coj los update, peb muab coj los hais thiab os. Peb yuav tsum hu ncaj nraim mus rau nws hais tias hnov lawv tham tias li no no, koj ho puas yog li ntawd tiag, puas yog li ntawd tiag? Koj yuav tsum hu ncaj nraim rau nws xwb. Tej yam tsim nyog peb yuav tau update, peb yuav tau update. Tej yam tsis tsim nyog peb tsis update, peb txhob muab coj los update ua rau drama, ua rau neeg yuav ntsia peb mus rau qhov tsis zoo thiab no na. Ces peb yuav tsum tau paub cam nej hais tias yam twg yog yam uas peb yuav tau ceev faj, Yam twg yog yam peb txhob tau, peb yuav tau, peb mam li hais tawm, peb yuav tau cam nej qhov no kom zoo thiab na. Vim nej yeej paub lawm ne, txawm tias nws ho tau muab hlawv no los nws yeej yog ib tug tib neeg uas tsis zoo yav tas los ne, es neeg lwj neeg liam tiag ne lawv thiaj raug muab xa los Nplog teb ne. Yog qhov no peb mus pab ces txhais tau tias peb txaus siab lawm, tus peb txaus siab thaum pib ne yog nws tsis tau thov sawv daws ne, nws tsis tau thov sawv daws tias pab kuv na, kuv txom nyem kuv no nej sawv daws pab kuv na, nws tsis tau los mus thov sawv daws na. Ces sawv daws twb txaus siab pab ne, thaum txaus siab pab lawm es nws muaj cas ho muab ua hlawv muaj cas no ces yus ho cia li muab coj los update thiab, update coj los qhia sawv daws tias tam sim no mas txog qhab tos no mas nws muaj cov khoom li no thiab na yom. Peb txhob mus ua ntawd vim rau qhov tib neeg no mas lawv yuav tos ntsoov tej yam uas nws ua tsis yog ces sawv daws yuav muab coj los hais muaj nra mas rau ncha teb ncha chaw li no ne. Thiab qhov thib ob tab pais kuv yuav tham na, yog vim li cas es Sua ho mus xwb pab vaj ntawm cov niam heev npaum li cas thiab ho los hais tias cov niam Hawj los yog Nuj Hawj no mas niam muaj peb tug pog plaub tug poj niam thiab. Qhov no neeg tsis xav paub na, neeg tsis xav paub txog tias nws yuav lub neej yuav zoo cas xij. Yav tas los peb tsis hais, peb tsis paub lawm tiam sis peb tsuas paub tias nws yeej yog ib tug tib neeg tsis zoo tiag xwb no na yog. Es lawv thiaj raug xa, nws thiaj raug xa los rau Nplog teb xwb no yog qhov no, peb tsuas paub qhov no xwb. Yav tas los cov niam nws yuav muaj tsawg tus poj niam tsawg tus li cas los kav liam, qhov no yog nws lub neej, qhov no nws tsis tseem ceeb na. Qhov no coj los qhia rau neeg ntiaj teb los lawv tsis tseem ceeb, lawv tsis focus, lawv tsis xom cai na, xom cai interesting qhov no nws tsis yog lawm. Cov qhov no peb txhob hais ntawd. Yog ntawd yus tsum muab xav los yus saib yav tas los yus muaj tsawg tus txiv thiab no, yus tsum tau xav no thiab. Yus tsum xav tias yav tas los kuv muaj tsawg tus txiv tam sim no kuv zoo cas thiab. Peb neeg nyob no ces yus txhob muab lawv lub qe coj mus thuav, txhob muab qe coj mus hais na. Yus yuav tsum los mus ntsis tus kheej thiab yus puas kam hais yus tus kheej tias yav tas los mas kuv muaj tsawg tus txiv tsawg tus hluas nraug li no no. Yog lawv muab yus coj mus hais no yus twb tsis txaus siab thiab ne. Yus yeej tau ua li ntawd tiag lawm thiab tab sis thaum lawv muab yus coj los hais no mas yus ho tsis txaus siab yus thiab no. Yus ho tsis kam lees thiab, yav tas los yus muaj li ntawd thiab no. Ces yog ntawd qhov cov niam uas muaj tsawg tus poj niam thiab lub neej yav tas los zoo li cas no ces peb tsis paub txog, peb tsis paub ntawm nws na hais tias zoo li cas yog. Peb tsis paub li hais tias zoo li cas, tab sis qhov peb xav paub tshaj plaws yog tam sim no zoo li cas los kav liam no xwb, zoo li cas los kav liam. Peb twb pab khoom rau nws lawm ces nws txawm muab hlawv pov tseg, nws txawm muab nws lub tsev sawv daws yuav rau nws muab hlawv pov tseg tas los kav liam nws. Lwm hnub tsis muaj neeg pab nws los xij no xwb na. Thiab qhov ntxiv tam sim no no ces cov niam nws lub hlwb tsis zoo thiab pom neeg muab coj los hais no ces ua rau nws kuj quaj quaj nyob rau saum YouTube saum Facebook no thiab na. Ces qhov ntshai tshaj plaws ntshai nyob tsam tam sim no nws cia li puas hlwb, peb cia li muab nws cem, nws yog ib tug tib neeg zoo na, nws tsis tau paub lub ntiaj teb rau hais tias yuav muaj nra mam Facebook li no na yog. Nws tsis tau los mus nra mam saum Facebook no dua ces neeg cia li muab nws thaij os, ces tam sim no nws cia li nrov, ces nrov neeg cia li paub ces lawv muab nws cem npaum no muab nws hais li no ces tsam pliag nws ho puas hlwb nws xav ntau ces nws cia li noj tshuaj tuag rau, nws cia li txo nws tus kheej lauj, nws cia li muab hlua coj los ua cas nws tus kheej tuag ne, thaum no leej twg hais pis xoj thiab ntawd na, peb yuav tsum xav mus txog qhov no thiab. Lawv twb ntsib kev txom nyem txaus lawm, lawv thiaj li, lawv los nyob Nplog teb lawv nyuaj siab ib tug mus tsis paub lus ne, ob tug mus los ua hauj lwm tau nyiaj tsawg ne, peb tug mus los yus nyuaj siab yus tsev neeg nyob rau sab tim ub ne. Es yus los nyob rau Nplog teb no tam sim no yus nyob no lawv tseem muab yus cem, lawv pab tuaj rau yus tas yus cas yeej yuam kev, lawv tseem muab yus cem, lawv tseem muab yus hais muab yus nra mam saum tej huab xej cua neeg ntiaj teb paub tag thiab. Tsam ib pliag yawg cia li txo yawg txoj sia ne, thaum no leej twg yog hais pis xoj ne? Tim peb sawv daws ntag lauj, peb sawv daws mus pib lub hauv paus tuaj mus ne, peb cov sab nraum no peb sawv daws mus pib lub hauv paus tuaj mus. Ces txhais tau tias peb muab yawg tua tham ob ne, peb mus pib lub hauv paus tuaj, peb muab yawg cem qees thiab ne. Muab hais mas tsis tim yawg na, tim sawv daws na, tim sawv daws mus pab sawv daws muab nws thaij rau YouTube, thaij rau Facebook no na. Es ua pliag yawg cia li txo yawg tus kheej, yawg xav ntau puas hlwb tuag ne, thaum no leej twg hais pis xoj leej twg lav mas ne. Peb yuav tsum tau khuam xav thiab no thiab na. Ces ntawd peb los mus mloog cov niam ob peb lo lus thiab los mus mloog Sua cov lus uas Sua tham nyob rau saum no rau sawv daws na, hais tias puas tsim nyog yuav tham los tsis tsim nyog tham no ces peb los mus mloog tau na. Es nej ho muaj kev xav pom li cas kuv tham nyob rau hauv no no ces nej ho comment tuaj thiab cov phooj cov ywg, txawm muaj lo puav lus siab leej twg los thov zam txim pub rau kuv thiab na. Kuv tsis tau pais xauj thiab tab sis lawv xa tuaj rau kuv ces kuv mam saib xwb ces kuv tias ua tej no tsis muaj, rau qhov kuv muab hais ncaj ncaj hais tias muaj kawg ces ho tsis muaj teeb meem no mas yog muaj ntau ces ho tsis muaj teeb meem thiab tab sis xyov kuv tsis paub cas lawv ho hais li ntawd tab sis kuv no kuv yeej faib rau sawv daws ne, tej hnab tej txhuv tej zaub tej mov los rau tej kiv cua los rau tej khaub ncaws khau tej kuv muab faib rau sawv daws rau li os. Yam, kuv yeej faib rau lawv, kuv faib rau, faib tau xwb, tsis muaj zog rau kuv los hlawv dab tsi tab sis cov tsev neeg txhiaj laus thaum Nyiaj Hluas nws nyob no nws muaj ceev rooj qaib na yog. Nws muaj rooj qaib no ces lawv muaj, xyov muaj ib hmos ces lawv muab rawj ces qaib tawm tas, qaib pawv tas. Kuv muab ceev txiag ntawd rhuav ces kuv muab coj pais hlawv pov tseg no xwb na. Ces khaub ncaws kuv ua hauj lwm, kuv ua hauj lwm kuv pheej hnav hnav no na yog. Ces cov khaub ncaws qub no ces kuv muab pov tseg, kuv hlawv cov no pov tseg, kuv ua khib nyiab ces muab cov khib nyiab tej yas los tej qhob hauv los qaub dej hauv dej no na yog ces kuv muab hlawv pov tseg xwb na. Zoo thaij mas xav muab thaij tias na nej cov khoom nej pab pab nws, nws muab hlawv tag no xwb nkim nej zog tab sis mas xav tias ua ntawd zam ib pliag nws tias ua cas lawv muab kuv ua no chim siab dhau muab lawv tsev neeg hlawv tuaj ces tua yus nyoos ces tuag dawb ua li kuv txawm dag rau es kuv cov nyab kuv tsis ua li ntawd zam ib pliag tau nej hnov hais tias lawv tias, o yog hnov hais tias niag Hmoob Mes Kas los nyob ntawd muab ob niam txiv tau me ntsis tua tuag tas no no ces qhov ntawd yuav ua cas na. Lus question thib ib na, ok, uas nej tuaj nug kuv tias vim li cas kuv twb hais tias Ntxawm Niam yog ib tug zoo li cas los yav tas los los kuv yeej tsis khem thiab kuv txaus siab yuav pab, es vim li cas hnub no kuv pab nws tag kuv haj tseem coj nws rov qab coj los tso rau saum fev, xws li tias coj nws coj los rhuav kom ua tib neeg ntxub nws thiab no na, ok. Qhov kuv muab nws coj los tso rau saum Facebook txog ntawm qhov post uas kuv sau hais tias nws muab ib txhia khoom uas nws tau hlawv na, ok. Qhov no ntawm kuv tus kheej kuv lub hom phiaj kuv tsis tau teeb tim thiab ntxub ntxaug nws es yuav muab nws coj los mus rhuav tha lais kom nej ntxub nws lossis nej qhuas kuv na. Tiam sis vim rau qhov tias kuv yog ib tug uas sawv cev los mus thov nyiaj thiab tuav pob nyiaj uas thaum lub sij hawm nej pom kuv ua hauv teb chaws Amelikas no coj los mus pab rau Ntxawm Niam ces nej follow kuv ces nej pom los ua ntu zus li ntawd na. Ces tom qab ntawd peb twb muab qhov kev pab Ntxawm Niam ntawm uas Maiv Muas thiab kuv no xaus tseg lawm. Tiam sis mas kuj tseem muaj coob leej xws li cov niam tsev txiv tsev hu tuaj ua ntu zus lossis sau ntawv tuaj rau kuv hais tias lawv xav xa nyiaj los mus pab Ntxawm Niam ntxiv, kuv puas txais qhib kev pab lawv thiab kom kuv los mus update txog ntawm qhov tias niaj hnub no Ntxawm Niam nyob li cas lawm. Cov no mas yog cov neeg uas lawv twb tau pab Ntxawm Niam dhau mus lawm, lawv hu tuaj rau kuv na hais tias ua cas Maiv Muas wb ntsiag to wb tsis los mus update txog Ntxawm Niam li lawm es Ntxawm Niam nyob li cas lawm, es tham txog Ntxawm Niam rau uas sawv daws tau paub thiab no na yom. Ces kuv thiaj li los update na, ok. Ces qhov kuv post ntawd mas ntawm kuv tus kheej kuv tsis tau xav tias kuv los rhuav nws thiab yuav los muab nws tso kom nws puas tsuaj es kom nej hlub kuv thiab nej qhuas kuv es nej ntxub nws na. Tiam sis ntawm kuv no ces vim yog kuv siab zoo dhau lawm ces muaj li cas kuv update li ntawd tiag tiag na, kuv tsis yog ib tug tib neeg dag na, ok. Ces tam sim no nej thiaj li ntxub kuv thiab nej thiaj li cem kuv tag npaum li no na. Yog li ntawd kuj muaj coob tus los hais tias kom kuv muab kom tau cov pov thawj uas Ntxawm Niam hlawv Ntxawm Niam cov khoom tag nrho ntawd coj los tso rau nej saib mas nej thiaj ntseeg. Yog hais tias kuv muab tsis tau ces kuv yog ib tug poj laib niam ntev mej cab maum dev li ub li no. Tiam sis tej lus no nej hais los kuv tsis khib vim rau qhov kuv twb tsis yog ib tug neeg zoo li ntawd na. Yog li ntawd kuv yuav muab qhov pov thawj coj los tso rau nej saib yom. Kuv kuj tsis yog tus mus nyob kiag ntawm uas lub sij hawm uas Ntxawm Niam hlawv cov khoom ntawd, tiam sis mas tus niam tsev uas Ntxawm Niam nrog nyob es khub niam txiv uas nkawd mus coj Ntxawm Niam los ntawd, nkawd yog tus uas ua pov thawj tseeb thiab nkawd yog tus pom Ntxawm Niam yog tus hlawv cov khoom txhua yam uas Ntxawm Niam tsis nij na. Kuv twb tsis tau hais rau saum qhov post hais tias nws muab txhua yam khoom uas sawv daws pab hlawv, kuv tsuas hais tias nws tau muab cov khoom ntawd ib txhia hlawv pov tseg lawm xwb, vim nws lub tsev ti ti. Yog hais tias leej twg yuav pab nws ntxiv no los kom nej pab xws li nyiaj txiag, tab sis mas nyob rau ntawm kuv ces kuv muab kaw kuv tsis qhib txais kev pab lawm. Ho hais txog khoom siv no ces sawv daws tsis txhob pab vim rau qhov tias nws lub tsev ti ti tsis muaj chaw ce ces nws muab ib txhia hlawv pov tseg lawm. Kuv tsuas hais li no xwb na, kuv cov lus kuv tseem nco meej meej os, tab sis nej coj mus ntxiv coj mus dag hais tias kuv hais tias nws nim muab tag nrho cov khoom uas sawv daws pab hlawv, qhov no yog nej hais xwb no, ok. Ces yog li ntawd sawv daws los mloog qhov lus pov thawj ntawm no ua ntej na. Ua li kuv tseem hais yuav zoo thaij mas xav muab thaij tias na nej cov khoom nej pab pab nws, nws muab hlawv tag no xwb nkim nej zog tab sis mas xav tias ua ntawd zam ib pliag nws tias ua cas lawv muab kuv ua no chim siab dhau muab lawv tsev neeg hlawv tuaj ces tua yus nyoos ces tuag dawb ua li kuv txawm dag rau es kuv cov nyab kuv tsis ua li ntawd zam ib pliag tau nej hnov hais tias lawv tias, o yog hnov hais tias niag Hmoob Mes Kas los nyob ntawd muab ob niam txiv tau me ntsis tua tuag tas no no ces qhov ntawd yuav ua cas na. Qhov no mas nws yog tus niam tsev uas Ntxawm Niam nrog nyob ntawd, nws yog tus kaw cov lus thiab hais cov no tuaj rau Maiv Muas qhia txog hais tias tam sim no Ntxawm Niam nyob li cas lawm, Ntxawm Niam ua dab tsi, Ntxawm Niam muab cov khoom uas sawv daws pab ntawd hlawv ib txhia pov tseg tag lawm. Nkawd yog khub niam txiv uas Ntxawm Niam nrog nyob, nkawd kuj tau cheem thiab tau hais Ntxawm Niam, tiam sis mas Ntxawm Niam tsis kam muab cov khoom ntawd faib rau cov neeg uas lawv nyob ua ke, nkawd kuj hais kom faib rau cov ntawd. Tiam sis mas Ntxawm Niam tias Ntxawm Niam xum muab hlawv pov tseg, nws thiaj li tau qhia qhov no rau Maiv Muas, ces Maiv Muas thiaj muab qhia no rau kuv na, ok. Kuv thov txim ntawm khub niam txiv uas neb tau lav Ntxawm Niam los nyob es tam sim no koj tus poj niam tau kaw qhov lus no tuaj rau Maiv Muas, es kuv kuj tau muab tso peb thiaj li muaj cov teeb meem li no na. Kuv thov txim ntawm neb. vim rau qhov kuv tsis tau nrog neb tham thiab hais tias txhua yam mus li cas, tiam sis Maiv Muas yog tus qhia txhua yam rau kuv. Ces kuj muaj coob leej ntau tus tos xav paub txog Ntxhov Nim qhov uas Ntxhov Nim nrog neb nyob tam sim no zoo li cas no, ces kuv thiaj li muab coj los update raws li qhov tseeb uas koj tau hais tuaj rau Maiv Muas xwb na, ok. Ces kuv thiaj muab qhov no coj los mus tso. Ces qhov no ntawm kuv tus kheej mas kuv thov txim rau neb na. Yog hais tias qhov kuv ua no ho siab heev rau neb lawm no los thov neb ob tug ua tij neb zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv twb nyob twj ywm thiab kuv twb hais rau nej cov comment hais tias kuv yuav tsis los tham thiab yuav tsis los teb, vim rau qhov kuv paub hais tias yog thaum kuv los hais ces yuav muaj teeb meem loj tshaj qhov qub yom. Es cia sawv daws tsis nkag siab, sawv daws txawm muab kuv cem los tsis ua cas, kuv yuav tsis los hais. Tab sis hnub no nej muab cem kuv heev dhau lawm, ces kuv yog ib tug tib neeg ib yam nej thiab kuv yuav los tiv thaiv kuv tus kheej na. Thiab nej tsis muaj feem los mus txiav txim siab hais tias kuv nim yog ib tug dag npaum ub npaum no na, ok. Yog nej los txiav txim siab liam txhua yam rau kuv ces nej kuj muaj kev txhaum ib yam nkaus thiab. Nej cov comment nej sau hais tias kuv yog ib tug tib neeg siab phem thiab kuv yog ib tug tib neeg txhob txwm los ntxub ntxaug Ntxhov Nim, kom Ntxhov Nim raug ntxub ntxaug, kom Ntxhov Nim raug teeb meem, kom Ntxhov Nim quaj ntsuag no na, ok. Kom kuv cia li los thov txim Ntxhov Nim no na. Tab sis hais txog ntawm Ntxhov Nim thiab kuv ib pliag kuv mam tham txuas ntxiv. Yog li ntawd kuv qhia rau nej paub na, kuv tsis yog tus los tsim cov teeb meem thiab tsis yog tus uas los hais txhua yam los ntxub ntxaug kom nej ntxub Ntxhov Nim lossis kuv ntxub Ntxhov Nim na. Vim rau qhov kuv qhov kev pab Ntxhov Nim no kuv twb txaus siab pab mus tas nrho lawm, kuv yeej tsis yuav rov qab thiab kuv yuav tsis khib. Vim rau qhov nej kuj tias kuv khib qhov kuv tau pab kuv thiaj li los hais na yom. Tab sis vim kuv txoj kev siab zoo kuv los update nws rau nej sawv daws paub txog ntawm cov neeg uas tau pab nws dhau los tiag tiag hais tias tam sim no nws nyob li cas. Ces kuv cia li muab qhov tseeb tseeb coj los mus update lawm xwb na, ok. Ces tam sim no kuv twb pom qee qhov video uas Ntxhov Nim tau los hais tias Ntxhov Nim yeej tsis tau hlawv cov khoom li no na, ok. Thiab nws hlawv qee qhov yog cov khaub ncaws qub qub uas nws tsis nyiam xwb, kuv yeej kiv saib qee qhov me ntsis li ntawd. Ces tej no Ntxhov Nim yuav lees thiab Ntxhov Nim tsis lees los nyob hauv Ntxhov Nim lub siab Ntxhov Nim yeej paub lawm na. Yog Ntxhov Nim tsis txaus siab rau qhov lus uas kuv los hais txog hais tias Ntxhov Nim hlawv cov khoom no yog kuv iab liam Ntxhov Nim no ces kom Ntxhov Nim kav tsij pais noog tus niam tsev uas Ntxhov Nim nrog nyob no hais tias vim li cas tus niam tsev nws ho hais li ntawd, es cov pov thawj Ntxhov Nim hlawv tsev nyob qhov twg kom nws muab los rau Ntxhov Nim saib thiab muab los rau nej saib. Qhov no ces Ntxhov Nim thiab nws lawv mam sib tham lawm na, vim rau qhov tias tsis yog kuv hauj lwm lawm. Kuv qhov hauj lwm ces kuv los update xwb. Ces ntawm kuv tus kheej no mas yog ib tug tib neeg qaug cawv thiab ib tug tib neeg tsis qaug cawv no ces kuv ntseeg tus tib neeg tsis qaug cawv dua hais tias yuav tsum muaj tseeb, yog tsis muaj tseeb ces tus tib neeg ntawd nws yeej tsis hais no na. Ces tam sim no ces yog nej yuav los txiav txim hais tias kuv yog ib tug tib neeg uas muaj kev txhaum thiab kuv yuav npam li ub li no vim rau qhov tias kuv los mus rhuav Ntxhov Nim no na yom, ces nej yeej muaj kev txhaum ib yam nkaus vim rau qhov nej twb tsis pom qhov tseeb, nej twb tsis paub qhov tseeb li kuv pom na. Kuv yog tus pom thiab kuv yog tus tau cov lus no kuv thiaj los muab qhov phauj no coj los update qhov tseeb qhia rau nej paub xwb. Tiam sis nej twb los txiav txim tau li ntawd rau kuv ces nej yeej muaj kev npam ib yam nkaus vim rau qhov txhua yam nej twb tsis pom ne, hais tias kuv paub dab tsi kuv thiaj hais ne. Tseem muaj ntau yam tshaj uas qhov ntawm no uas Maiv Muas peb paub tiam sis peb twb tsis hais na. Ces Ntxhov Nim yeej hais tias Ntxhov Nim tsis tau muaj poj niam dua li yom, tab sis mas kuv hais no rau koj ne Ntxhov Nim na, kuv yog ib tug tib neeg uas kuv yeej txawj ua yuam kev yav tas los ib yam koj thiab. Tiam sis ntawm kuv tus kheej no mas qhov ua yuam kev no mas kuv yeej hais lo lus tias ua yuam kev yom, vim rau qhov kuv tsis tau txhob txwm ua kom nws yuam kev tab sis kuv ua mus ces kuv tsis paub na, ces kuv yeej ua zoo kawg tab sis thaum kawg nws cia li yuam kev lawm tab sis kuv thim kuv rov qab hloov no na. Tiam sis kuv muab saib koj no ces koj yog ib tug tib neeg uas koj qhia tau rau kuv thiab peb sawv daws hais tias koj txhob txwm ua yuam kev no na, koj twb ua koj twb yuam kev los koj tseem rov qab ua qhov phem dua thiab no na. Vim li cas kuv ho hais lo lus no? Kuv hais lo lus no koj yuav tu siab rau kuv los kav liam, tab sis yog koj xav tias lo lus no yog ib qho yog los tsim nyog koj yuav coj mus hloov koj lub neej thiab yom. Vim rau qhov koj twb yuam kev ntau ntau zaus, koj twb laus tag li ko los koj lub neej twb tsis muaj ib qho qhov twg tseem ceeb vim yog qhov koj yeej nyiam ua txoj kev phem no na, ok. Koj twb muaj poj niam yog peb tug cov uas kuv paub meej meej na. Koj tus poj niam thib ib yog ib tug poj niam Hmoob Lauj nyob rau nram California na. Koj muaj ib tug ntxhais nrog nws os, tam sim no koj tus ntxhais twb muaj 27 xyoo na. Tab sis kuv yuav tsis muab koj tus poj niam lub npe los hais thiab koj tus me nyuam lub npe los hais, koj yeej paub tias lawv yog leej twg na. Tab sis koj yeej tsis lees koj cov me nyuam thiab koj tus poj niam ntawd li. Koj yeej hais tias koj tsis tau muaj poj niam, tab sis tam sim no koj tus poj niam yog ib tug poj niam ua hauj lwm zoo neeg khov kho na, ok. Koj txawm tsis lees lawv los lawv yeej tsis lees koj lawm thiab, vim rau qhov tias koj yog ib leej txiv tsis zoo rau koj cov me nyuam thiab koj tus poj niam ntawd, ces koj thiaj li tau tsis nrog nws nyob lawm, nws thiaj tsis nrog koj nyob. Los mus rau koj ib tug poj niam nyob rau hauv Saint Paul no, yog ib tug poj niam Nkauj Hmoob Vaj, kuv paub nws zoo tshaj plaws na Ntxhov Nim na, koj zais tsis tau li na. Txawm koj yuav zais rau hauv lub ntiaj teb no tag thoob plaws kom txhua leej txhua tus ntseeg koj los txhua tus neeg uas lawv paub txog koj tus poj niam thiab koj lub neej na, lawv yeej tsis ntseeg koj li na, thiab kuv yeej tsis ntseeg koj li vim rau qhov kuv twb paub lawm na yom. Koj tus poj niam hauv Saint Paul, Minnesota no, koj muaj ob tug me nyuam nrog nws, koj yeej paub zoo, ok. Tsis yog kuv dag na, tab sis kuv tsis hais nws lub npe thiab kuv yuav tsis hais koj cov me nyuam lub npe, vim rau qhov koj cov me nyuam yog neeg dawb huv, koj tus poj niam lawv yog neeg zoo, tam sim no lawv muaj neej tshiab tag lawm. Koj yog ib tug tib neeg muaj record tsis zoo, koj muaj yeeb ncuab coob coob, tsis xav hais lawv lub npe, tsis xej rau lawv no, ok. Hais rau koj li ntawd xwb yom. Ib tug ntxiv thiab yog ib tug nkauj Hmoob Lis nyob nram California, yog koj ib tug poj niam thiab. koj thiab nws sib yuav tau 12 lub xyoo na. Ces cov poj niam no yog cov poj niam uas koj tau mus yuav thiab koj tau mus pe thiab tua qaib tua npua rau lawv cov neej tsa noj na. Ces tag nrho cov Hmoob no lawv yeej paub tias koj yog leej twg na. Txawm koj dag tau kuv thiab koj dag tau lwm tus los koj dag tsis tau lawv no, ok. Txawm koj dag tau lawv los koj dag tsis tau kuv thiab koj dag tsis tau koj peb ceg neej tsa ntawm no na. Thiab koj tseem muaj kwv tij, koj tseem muaj muam, koj ib tug tij laug nyob hauv Saint Paul, Minnesota no muaj ib lub lag luam loj heev, peb paub nws zoo zoo na Ntxoov Niam na. Ces txhua yam no vim yog koj txoj kev dag nws thiaj rov qab los ua teeb meem rau koj xwb. Es yog koj paub meej meej hais tias vim yus txoj kev yus nyiam dag yus lub neej thiaj li rov quav rov ntsis los txog niaj hnub tam sim no na, tsim nyog koj yuav hloov koj tus kheej vim rau qhov koj mus nyob rau lub teb chaws tshiab lawm. Yog koj hloov koj tus kheej sij hawm tseem tshuav ntev ntev rau koj, koj lub neej tseem yuav muaj feem zoo tshaj qhov no ntxiv na. Thiab dhau ntawd lawm koj tseem muaj ib tug poj niam uas yog ib tug poj Thaib thiab no, es koj tseem muaj ib tug me nyuam nrog nws thiab no na, ok. Es qhov no kuv qhia rau koj tias kuv hais li no xwb ces koj yeej paub lawm, txawm koj tsis qhia los tsis ua cas, muaj ib hnub twg yeej yuav tsum muaj koj tsev neeg tawm los mus hais txog koj rau lawv xwb, vim rau qhov tias niaj hnub no koj nyiam dag ntau tsav ntau yam uas nws tsis yog li qhov tseeb tiag tiag uas koj hais na yom. Tiam sis ntawm nej mas nej tsis paub dab tsi li, nej pom ces nej twb tsis tau paub qhov tseeb ces nej cia li los saib ces nej cia li los txiav txim siab no na yom. Ces yog nej hais tias thaum kuv muab Ntxoov Niam coj los post li no kuv muaj kev txhaum los thaum nej los mus txiav txim siab li ntawd nej kuj muaj kev txhaum ib yam nkaus thiab, vim rau qhov nej tias kuv tsis paub qhov tseeb tab sis nej twb tsis tau paub qhov tseeb ib yam nkaus thiab no na. Ces kuv tsuas teb li ntawd rau nej xwb es kuv yuav tsis tawm tsam leej twg, tab sis vim nej ntau ntau leej nej xav kom kuv los teb ces kuv thiaj li teb li ntawd rau nej xwb na. Nqe lus thib tsib no kuv yuav los tham txog ntawm Ntxoov Niam thiab kuv yom. Muaj coob tus nej kuj sau ntawv rau kuv tias kom kuv cia li los thov txim Ntxoov Niam vim rau qhov vim kuv ib leeg xwb thiaj li ua rau Ntxoov Niam quaj thiab poob lub kua muag. Ntxoov Niam lub kua muag me nyuam ntsuag tawm los lawm kuv yuav tau txais thiab kuv yuav npam loj heev no na, ok. Yog li ntawd kuv teb no rau Ntxoov Niam yom, kuv yuav tsis thov txim koj na vim rau qhov hais tias koj yog ib tug tib neeg dag, ok. Koj twb dag ntau tsav ntau yam uas li kuv tau piav dhau los no, es tam sim no koj twb yog tus uas muab cov khoom hlawv li tus niam tsev uas koj nrog nyob hais, tab sis koj tseem dag hais tias koj tsis tau hlawv thiab koj twb muaj poj niam, tiam sis mas koj tseem hais tias koj tsis tau muaj poj niam thiab koj tseem hais tias txhua yam kuv hais tsis muaj tseeb. Yog li ntawd yog hnub twg koj los lees hais tias cov khoom koj tau hlawv ntawd yog ib co uas sawv daws pab nyob rau hauv lawm thiab koj los lees hais tias koj yeej yog muaj poj niam tiag tab sis koj tsis qhia rau sawv daws xwb, hnub ntawd kuv mam li los thov txim koj na Ntxoov Niam. Kuv hais kiag no rau koj xwb es koj txhob tu siab rau kuv na. Tej zaum koj yuav quaj thiab koj yuav tu siab heev hais tias koj tsis tau thov kom kuv pab koj, kuv yog ib tug uas txaus siab los mus pab koj, cas hnub no kuv tseem rov qab ua teeb meem rau koj no na, ok. Yog lawm koj yeej tsis tau thov kuv, koj nyob koj chaw zoo, kuv yog tus tuaj pab koj, kuv yeej txhaum qhov hais tias vim li cas kuv ho tuaj pab koj no, ok. Txhua yam uas kuv tau pab koj tas mus lawm nws yog txoj kev uas koj tsis tau thov, yog txoj kev uas kuv txaus siab, kuv yog tus txhaum no Ntxoov Niam na. Kuv yeej hais rau koj hais tias koj yeej tsis tau taij kuv, kuv yog tus cia li txaus siab los pab koj, kuv txhaum qhov ntawd yom. Vim kuv pab koj kuv thiaj yog ib tug tib neeg txhaum rau koj lawm na. Qhov no kuv yeej lees hais tias thov Vajtswv zam txim vim rau qhov kuv tsis paub tias koj yog ib tug tib neeg zoo cas, kuv thiaj li los lees txhaum pab rau koj lawm. Yog li ntawd ntawm koj thiab kuv wb lub txim cia Vajtswv mam txiav txim rau wb na. Vajtswv mam saib hais tias kuv yog tus yog, Vajtswv mam rau txim rau koj. Yog Vajtswv saib tias koj yog tus yog, Vajtswv mam rau txim rau kuv. Kuv zoo siab yuav txais kuv lub txim uas Vajtswv txiav txim. Tab sis hais txog ntawm qhov kuv los thov txim koj ces kuv tsis tau los tam sim no. Kuv yuav nyob tos txog hnub uas koj lees hais tias koj muaj poj niam tiag tiag thiab koj muaj tsev neeg, koj muaj kwv tij neej tsa, thiab koj yeej tau hlawv cov khoom lawm, tus niam tsev ntawd thiaj hais li ntawd na. Ces tam sim no yog hais tias koj txawm tsis lees los tsis ua cas, yog cov neeg uas nej saib nej xav paub txog tias Ntxoov Niam hlawv khoom thiab tsis hlawv, yog nej muaj questions txog qhov no, nej mam hu rau tus niam tsev uas Ntxoov Niam nrog nyob na.